Wel, os yw'r dda, croeso i'r oedfa. Llai yma na sydd fel arfer, wni fydd ffwrdd ar wyliau. Mae'r bobl ifanc hefyd wedi bod bant ar penwythnos yn dyn ôl pnawn yma. Nifer onyn nhw gyda bobl ifanc o eglwysi eraill a draws Caerdydd hefyd. Felly dwi'n meddwl bydd Duw yn bendithio hynny. Felly chi gweld Rhodri sy'n arwain i heno, ac ni'n dymuno bod bendith i Rhodri yn edrych ymlaen i glywed beth mae Duw wedi gostod ar dygalon di rannu gyda ni heno. Mae Gwydion yn eglwys Emmanuel heno. A wedyn coeddiadau'r wythnos, mae cwrdd-gweddi nos Fawrth, ond nid fan hyn. Felly pidwch yn dod i'r adeilad yma. Grŵp betau fydd yn ni rannu fwy o wybodaeth drwy WhatsApp. Y llyfr Enjoying God parhau gyda'r llyfr yna. Mae paned y sgwrs wedyn dydd Mercher. Ac yna mae trysorau gras wedi dod i ben, felly pidwch a logio mewn i Zoom, gan ddisgwyl unrhyw beth nos Iau yma, bydd yn ail ddychwelyd yn yr Hydref. Ac yna casgliad y mis fel oedd ar y sgrin, gwaith mudiad Efengyledd Cymru. Wedyn, wythnos nesaf, os dyw ei mynd, bydd Gwydion yn arwen yn y bore, a oedfa gymyn, a byddai'n arwen yn y nos. Rydych ni weddio. Yn ni'n dod o dyflandu yn awr o Dduw ein Tad gan blygu pen a gydnabod y fod ti yn fawr ac yn holl a hiog ac yn berffeth ac yn gyfiawn yn dy holl ffyrdd ac yn ni'n gwybod na pechaduriad i ni ac eto ni'n diolch bod na wahoddiad i ni ddod ata ti yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Ni'n diolch ti yn arbennig am yr oedfa bore yma a yr argraff naid arno ni, yr awdurdod oedd i'r gair wrth fe gael ei sbonio i ni, ac ni yn diolch i ti am Iesu Grist. Diolch bod e'n edrych ac yn concern dros y rai ar y tu allan, dros y pechaduriad, yr casglwyr drethu, a bod ei concern yn dod atyn nhw ac yn dangos i gariad. Ac ni'n diolch i ti bod hynny wir amdano ni nawr heno, dys yna ddim heiddiant yno ni, ac eto wyt ti wedi'n caru ni, ac wyt ti yn cynnig i ni ddod i wledd, ac yn cynnig llawenydd i ni, sydd ti hwnt i unrhyw beth y byd a'r bywyd yma i gynnig i ni. Gyn ni'n gwyddio na nawr wrth ni ddod i'r oedfa yma yn agwedd fel byddai gyda ni, byddwn ni'n dod i dy ddoli di, ac byddwn ni wrth yn bodd gyda ti, ac byddwn ni'n meddwl am byddai'r oedfa yma yn ragflas o'r nef, yn ragflas o'r hyn wyt ti wedi paratoi ar ein cyfer ni, dy adnabod di, ac eto bod ti'n dod hefyd i newid ni fel pobl, fel mae'r hanesion yn y Testament Newydd yn dysgu ni, bod ti'n dod ac yn caru ni gweitha'r hyn ydyn ni, ond hefyd er mwyn ei newid ni, ac ni'n gwyddio nawr bydd yr oedfa yma heno yn ei newid ni, ac yn dwy'n ni'n agosach at y ti. Ac ni'n gwyddio nawr dros roedfawon eraill sy'n digwydd draws y ddinas ac yn draws yn gwlad ni. Ni'n gwyddio bydde ti roi cymer y clwyd i enw Iesu Grist. Ac yn y dyddiau anodd yma, ni'n gwyddio ar glwyd, ni'n clywed pethau bydde'n yn annog ni. Ni'n glywed am droedigaethau ac wrth i ni fel Cysnogion gymryd air di o ddifri. Cyfrin o Gwydion sy'n nawr yn Emmanuel, cyfrin o Rhodri fan hyn nawr. Bydd gyda nhw ac yn gwyddio y bydde y gair yn ei clywed yn air awdurdodol o ddiwrtho ti, ac y bydden ni yn gwrando ac yn ei fyddhau ac yn rhyfeddu at y ras di tuag ato ni. Amen. Diolch Dewi. Noson dda. Ni'n byw mewn oes anffurfiol, yndyn ni? A mae hynny'n gallu effeithio sut ni'n dod i addoli hefyd, bod ni falle ddim yn meddwl am yr hyn ni'n neud pan ni'n dod i'r oedfa gyda'n gilydd. Ond ni'n ganu ar yn eistedd nawr, jyst i fyfyrio ar beth ni'n neud. Rhif 9 yw e'n Grymal 2 yma ar y sgrin. Distewch, cans mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un gerllaw. Dewch, plygwch, ger ei fron mewn dwfn barchedig frawn. Di bechod yw fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch, cans mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un
gerllaw. Ni jyst cadw'r neistedd i ganu. Wel, pa o beth sydd i ni, os ni'n dod at un sydd yn ddibechod, un sydd yn sanctaidd, yn frawychus ein nerth. Sut ni'n dod at un fel hwn, hyn yma, gyda'n gilydd? Wel, mae'r emyn nesaf yn dweud wrthyn ni, newyddion da sydd i ni, bod dim angen i ni wneud dim byd. Mae'r gwaith wedi orffen gan yr arglwydd Iesu Grist ar y groes. Gorffennwyd y Meseia oes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae'r rhyddid cyflawn drwy ei waed. Cyflawnwyd diben aberth drud. Gorffennwyd talwyd dyled lawn. Brynhawn drwy aberth Calfari. Gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen. Bu farw Iesu droson ni. Newn ni godi i ganu.
droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr y ti bod Crist wedi gweiddi ar y groes, gorffennwyd. Ni'n diolch i ti bod y marwolaeth, y pechod, uffern ddi i gyd wedi concro. Ni'n diolch i ti bod yn dyled ni i ti wedi dalu yn llawn. Ni'n diolch i ti bod yn pechod ni wedi i faddau, bod ni yn derbyn ei gyfiawnder e, a bod ni yn cael bod yn rhydd, bod ni yn cael ein mabwysiadu mewn i'w deulu e, bod ni'n cael bod yn frodyr ac yn chwiorydd i'r arglwydd Iesu Grist, bod ni'n cael galw ti yn Duw ni, creawdwr, nefoedd a deiar, yn dad arno ni. Ac ni'n diolch i ti bod dim angen i ni i weithio nawr mwyn ennill yn iachawdwriaeth ni, mwyn ennill dy ffafr di. Na, ni'n diolch i ti bod y cyfan wedi wneud yn yr arglwydd Iesu Grist. Maddau ni o Dduw bod ni yn dal yn geisio cyfiawnhau'n hunain trwy'n gweithredoedd ni. O arglwydd, dangos i ni bod nhw yn ddim byd ger dy fron di, bod nhw yn wastraff amser mwyn ennill iachawdwriaeth. Ond mae Crist yn unig gallwn ni bledio. Diolch i ti bod e'n ddigon ac yn ddigonol troson ni. Ac o Dduw, ni'n diolch i ti fel gliwon ni bore yma, bod neb y tu hwnt iddo fe. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod wedi dod ar yn hôl ni. Ac yn ni'n rhyfeddu ar hynny. Ac yn ni'n dwy'n pobl nawr ger dy fron di. Rhai yn ni'n ei caru, efallai y cymdogion, cydweithwyr, rhai yn ni'n gweddio yn ddyfal drosto. Rhai falle nid yng nghofio cadw gweddio drosto nhw. Ni'n dod yn nhw nawr ger dy fron di, yn diolch i ti bod neb tu hwnt i'th allu di i achub. Arglwydd, ni'n gweddio i ti drigarhau. Ni'n gweddio, hyd yn oed yn y lle hwn heno, os mae rhywun ddim eto'n credu, ni'n gweddio byddai heddi yn ddydd iachawdwriaeth. Byddai heddi yn ddydd bywyd newydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweddio'r un peth yn Emmanuel yn Gybalfa, wrth i gwydio'n arwen yr oedfa fyna. Ni'n gweddio a byddai'r un peth wedi bod yn wir am y plant a'r bobl ifanc buodd yn y gwyr dros y penwythnos ar y gwersyll yna. Byddai heddi yn ddydd iachawdwriaeth i un neu mwy ohonyn nhw. Arglwydd, ni'n gwybod bod ti'n dymuno achub. Arglwydd, nid i wneud yr hyn wyt ti'n dymuno gwneud, a nid i ateb ein gweddiau ni heno. Arglwydd, ni'n ymwybodol bod ni yn hunain falle yn gwybod y pethau hyn ac yn credu y pethau hyn. Ac eto bod yn calonau ni wedi caledu. Bod ni yn oer i'r gwirioneddau yma. Pethau nath yn cyffwrdd ni unwaith. Ac eto mae hynny'n tymlo bron fel person gwahanol erbyn hyn. O Dduw, ni'n gweddio byddai hynny ddim yn rwystro ti heno. Ni'n gwybod byddai ddim yn rwystyr i ti. Nid i dorri trwodd hyd yn oed falle bod ni ddim eisiau ti wneud. Arglwydd, nid i dorri trwodd i'n calonau pob un ohono ni. Gyda'r air di heno. Ni'n credu, o Dduw, bod y gair ti di roi heno, bod e ddim yn hap a damwen. Bod hynny ddim yn digwydd o dan Duw sofran. Ac felly, Arglwydd, ni'n gweddio bod dy air di heno yn gwneud ei waith ym mhob un o'n calonau ni. Arglwydd, ni'n gweddio ti ddiogelu y gair hwnnw, i efo bod y gair hwnnw'n dwy'n ffrwyth, a bydde hynny ar clod a mawl a gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Amen.
Wel, beth yw'n ymateb ni i'r ffaith bod Crist wedi gorffen y gwaith, bod e wedi talu'r ddyled yn llawn? Wel, yn gyntaf, falle bod ni'n rhyfeddu. Ydyn ni'n rhyfeddu ar arglwydd Iesu Grist, ei bersonau a'i waithau. Mae'r emyn nesaf, mae'r emynydd yn rhyfeddu, dyma gariad. Pwy a'i treitha, anchwiliadwy ydw ef. Beth i ni'n gwneud wedyn? Beth yn ymateb ni? Mae'r ail bennill yn dweud. Ymlochesaf yn ei glwyfau. Ymgysgodaf dan ei groes. Ymddigrifaf yn ei gariad. Cariad mwy na hwn nid oes. Cariad lletach yw na'r moroedd, uwch na'r nefoedd. Hefyd yw ymddiriedaf yn drogwyddol, yn anfeidrol gariad yw. Newn ni godi i ganu. Wel, os mae gyda chi Feibl, neu mae ar y sgrin, chi droi at Ioan, Efengil Ioan, a pennod 20. Yr ugeinfed bennod. A fi ni ddarllen o adnodau 1 i 18. Ni ganolbwyntio wedyn ar adnodau 11 i 18, ond na i ddarllen o'r adnod gyntaf. Mae hwn... Wel, mae'r pennawd yn dweud atgyfodiad Iesu. Felly mae trydiau ers y croesoliad a nawr dyma y dydd cyntaf yr wythnos. Felly, Ioan, pennod 20 ac adnod 1. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, yn fore, tra oedd hi eto'n dywyll, dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y maen wedi ei dynnu oddi wrth y bedd.
Rhedodd felly, nes dod at Simon Pedr a'r disgybl arall, yr un yr oedd Iesu'n ei garu. Ac meddai wrthynt, y maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd ac ni wyddom lle y maent wedi ei roi i orwedd. Yna cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. Roedd y ddau'n cyd-redeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych, a gwelodd y lleieniau yn gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna daeth Simon Pedr ar ei ôl, a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y lleieniau yn gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei bennyf. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r lleieniau, ond ar wahân wedi ei blygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd, ynta i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall ar hyn a ddywed yr ysgrythyr, fod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adref. Ond yr oedd Mair yn dal i sefyll y tu allan i'r bedd, yn wylo. Wrth iddi wylo felly, plygodd i edrych i mewn i'r bedd, a gwelodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Ac meddai rhain wrthi, wraig, pam yr wyt ti'n wylo? Atebodd hwy, y maent wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd, ac ni o'n i lle y maent wedi ei roi i orwedd. Wedi ddweud hyn, troes yn ei hôl, a gwelodd Iesu'n sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam yr wyt ti'n wylo? Pwy yr wyt yn ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dywedodd hithau wrtho, os mae ti, syr, a'i cymerodd ef, dwed wrthef, lle roddais ef i orwedd, ac fe cymera fi ef i'm gofal. Meddai Iesu wrthi, Mair. Troes hithau ac meddai wrtho, yn iaith yr Iddewon, Rabwni, hynny yw athro. Meddai Iesu wrthi, paid â glynu wrthyf, oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond dos at fy mrodyr a dywed wrthynt, yr wyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi, fy niw i a'ch diw chwi. Ac aeth Mair Magdalen i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion. Yr wyf wedi gweld yr arglwydd, meddai, ac eglurodd ei wedi dweud y geiriau hyn wrthi. Dyma air yr arglwydd. Ni'n mynd i ganu eto gyda'n gilydd, a mae'n weddi ni. Ysgwn ni byd ni'n meddwl am wrth i ni ddod a gwrando ar air Duw gyda'n gilydd. Ni'n gallu dod, ydyn ni, a ni'n gallu bod mewn oedfa a gadael rhywbeth tebyg i beth gyrraeddon ni, os nad union yr un peth. Ond yn dymuniad ni yw hyn, fe, bod yr arglwydd yn dod ac yn llefaru, yn siarad gyda ni, a bod e'n plannu'r gwir neu'n clonau yn ddwfn, ac yn trawsnewid ni ar ei ddelw fe fel bod golau Crist yn llywyrchu'n glir yn ein cariad ni mewn gweithredoedd ffydd. Felly, newn ni weddio gyda'n gilydd arglwydd, tyrd, llwydda ynom ni, dy fwriadau di dogoniant. Yn ei ganu.
cyn i ddod y gair, ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni yn dod tit nawr yn dibynnu yn llwyr arna ti. Ni'n gweddio ni di yn bendithio ni. Ni'n ymwybodol bod dim gobeith ni as yn gwy ti yn dewis trwy dysbryd glân ymwneud â ni heno. Ni'n gweddio ni di symud unrhyw beth arall sydd ar y meddyliau ni o'r neilltu. Bod ni'n canolbwyntio yn llwyr ar hyn sydd gyda ti ddweud. Bod ni yn trysori ar hyn sydd gyda ti ddweud. Adlwydd ni'n gweddio yn ei di nawr trwy dair ein adnewyddu ni. A bydde hynny gogoniant Crist, gogoniant dy eglwys di. Derbyn ni felly yn enw ac yn heiddiant Crist. Amen. Mae un peth fi yn gwbl sicr sy'n wir am bob un ono ni sydd yma heno. Nid bod ni gyd yn gallu siarad Cymraeg, mae'n rhywbeth arall sydd yn wir am bob un ono ni. Sgwnnwch chi'n gallu meddwl beth yw e. Beth sydd yn wir amdano ni. Wel, un peth sy'n wir amdano ni, mi'n siŵr yna lot o bethau, ond un peth sy'n wir yw bod pob un fan hyn, rhywbryd, wedi colli rhywbeth. So, falle bod chi'n nabod rhywun, a hanner yr amser, maen nhw'n treulio yn chwilio am eu ffôn nhw, a gweddill yr amser yn chwilio am allweddi nhw. A falle mae chi yw'r person. Ne. Ond ni gyd yn gwybod beth yw e i golli rhywbeth. A mae rai pethau ni'n colli, maen nhw'n bethau da. Falle, os chi ar diet, a chi'n colli pwysau, wel, mae pobl yn meddwl mae hwnna'n beth da. Neu falle, pan o'ch chi'n fach, os chi'n ofni corynod, enghraifft, ond chi di hyfforddi'ch hunan, a chi di colli'r ofn wrth fynd yn hun. Wel, hynny, mae'n beth da, ni gwybod? So, mae rai pethau ni'n colli yn gallu bod yn bethau da. Mae rai pethau, sdim rili ots. Yn agos. Os mae quiz, enghraifft, neu os mae'n gwasanaeth, bod rhywun yn dangos jyst llyged pobl ar sgrin, enghraifft. A maen nhw'n gweud, pwy yw'r person yma, a chi'n gallu gweld y gwyneb cyfan, ond chi'n gwybod yr enw yma, dylech chi fod yn gwybod, ond chi jyst wedi anghofio, chi wedi colli y wybodaeth yna. Falle mae bach mwy awkward os chi'n mynd am dro rhywle a chi'n bwmpa mewn i rywun chi'n nabod, a chi jyst ddim yn gallu cofio enwau nhw. Mae'ch gwraig chi gyda chi, a chi'n gwybod, dyle fi gyflwyno. A maen nhw'n gwybod, dylem gallu cyflwyno fi, achos ddim yn cofio beth yw enw fi. A mae'n embarrassing, ydw e? A chi'n dweud, pam sa ti'n cyflwyno dyn i Anwen? Na'r ffordd o fi wedi ffeindio i wneud e. Ond mae'n embarrassment am eiliad, ni gwe, ond dwi ddim rili bwysig. Y gyd sydd wedi digwydd yw, chi wedi colli wybodaeth na, achos chi wedi llenwi'r bwlch na gyda gwybodaeth mwy pwysig, gyda pwydd yn chwarae cefnwr de i Gymru yn 2002 pan giro ni yr Eidal yn y gêm Pêl-drod na yn y stadiwm. Pethau pwysig wedi cymryd lle a pethau oedd yn ddibwys yn eich tîm chi, neu yn hybu yn yr achos hyn, falle. Ond, ni'n gwybod efo bod rai pethau ni'n colli yn gallu bod bach fwy poenus. Falle bod chi'n tymlo bod chi rhywbryd wedi colli cyfle. Bod neu chi wedi gwneud penderfyniad, ond wrth edrych nôl, dylech chi wedi gwneud y penderfyniad arall. A chi wedi colli'r cyfle nawr, a mae wedi mynd a falle bod chi'n teimlo bod bywyd chi wedi mynd lawr i'r lwybr, galle pethau wedi bod yn wahanol. Falle pethau wedi bod yn well, sef wedi gwneud y penderfyniad arall na. Ond mae'r cyfle na wedi mynd, a deith e ddim nôl eto. Ni'n gwybod bod yna golli mwy poenus na hefyd. Yndyn ni. Ni'n gwybod bod dwi ddim jyst yn bod yna wybodaeth oedd gyda ni, a wedyn ni llanw'r bwlch na gyda wybodaeth arall, ond bod yna golli a mae yna fwlch
a bod ni ddim yn gallu llanw fe. Mae'n amhosib i lenwi bwlch y colli yna. A mae hyd yn oed y bwlch yna'n gallu tyfu dros amser. A mae'n anoddach i ddelio gyda dy beth ni'n trial wneud. A falle bod chi'n gwybod am ffyrdd mae bobl yn ymdopi gyda'r colli yna. Mae rai pobl, chi'n bod nhw ddim yn gallu ymdopi. Fi'n siŵr bod chi gyd nabod rhywun wedi clywed am bod par mae'r gŵr wedi marw, ac o fewn misoedd, falle hyd yn oed o fewn wythnosau, mae'r wraig yn marw. Bod hi jyst ddim yn gallu ymdopi heb y partner oes. A bod nhw'n mynd yn sydyn gyda'i gilydd. Ond falle bod rai eraill chi'n nabod yn stoics. Chi'n bod y taip sydd, chi'n gwybod bod nhw'n dioddau, ond yn gyhoeddus o leia, maen nhw'n jyst yn dal ati. Chi'n rhyfeddu pa mor gryf ydyn nhw. Mae'n jyst yn rhoi pen lawr ac yn rhygnu mlaen. A mae rhywbeth i edmygu am agwedd felly, ond chi'n mwyn beth maen nhw fel pan maen nhw ar ben ei hun. A ddim yn gorfod bod yn ddewr o flaen pobl eraill. Ac yna falle bod chi wedi dod ar draws pobl, mae bron fel petai nhw ddim yn registro bod dim byd wedi cael ei golli, neu bod neb wedi cael ei golli. Maen nhw'n llenwi amser gyda prysurdeb a pethau eraill, a dyn nhw beth yn siarad am eu colled nhw. A chi'n poeni. Maen nhw'n gwenu fel petai popeth yn iawn, ysgoi reality. Lle bod chi'n ymwybodol bod pobl yn trial ymdopi yn y ffordd yna. Ond y gwirionedd yw, mae yna math o golli, ys dim ots pa faint o amser sy'n mynd, dyw e ddim yn mynd. Dy'r boen ddim yn diflannu. Falle bod pethau'n haws, so wedyn, falle bod amser hir yn mynd heibio, a rhywbryd neu rwle, mae rhyw atgof yn dod, a mae fel cyllell i'n calonau ni. Ni'n gweld rhywbeth yn meddwl, pan fi'n mynd adre, byddai fi ddweud wrth... A chi'n cofio, allai ddim dweud wrth y person yna. Ond mae newyddion da i nhw. Mae newyddion da i ni yn colled ni, achos ni'n dod ar draws rhywun sy'n profi colli rhywbeth enfawr. A ni'n gweld sut mae Iesu Grist yn trin y person yma ac yn wneud ni. A'r newyddion da yw, dyw ddim yn dawel yn ein colled ni. Mae gyda fe rhywbeth i ddweud wrtho ni. A mae gyda fi 4 pwynt. Mae'r pwynt cyntaf yn hirach na'r lleill. Okay? So, os chi'n meddwl, os mae dyma'r pwynt cyntaf, a mae dal yn ymlaen, cymrwch gysur. A chi, bobl ifanc, fi'n gwybod chi bod bant am benwythnos, okay? Fi'n gwybod falle bod yn anodd, felly bod chi eisiau cysgu. Triwch cofio, jyst bydd i'r penawdau. Okay? Jyst triwch cofio hynny, os chi ddim yn gallu cofio dim byd arall. Ond 4 pwynt ar un cyntaf ar un hirach. Pwynt cyntaf yw hyn, cymrwch gysur, mae'r Iesu'n dangos nad colled yw diwedd y stori. Cymrwch gysur, mae'r Iesu'n dangos nad colled yw diwedd y stori. Chi'n troi i Ioan pennod 20. Mae Mair Maglen yn meddwl, yn tymlo, bod hi wedi colli popeth. Mae wedi bod yn dilyn Iesu Grist, mae wedi rhoi hamser iddo fe, mae wedi rhoi arian iddo fe. Ta faint o arian oedd gyda fi, mae'n dychmygu dim llawer. A trydiau nghynt, mae'r un mae hi wedi gosod i gobeith ynddo, mae wedi gweld e'n cael ei sarhau, mae wedi gweld e'n cael ei arteithio, mae'n gweld yn cael ei ladd yn y modd mwyaf cywilyddus posib ar y groes. Mae'n profi'r colled dyfnaf. Dwywaith mae Ioan yn dweithio ni yn adnod 11. Chi'n sylwi? Bod hi'n wylo. Mae un peth crio yn y gwenu llyfen. Yn beth arall i wylo. Ni'n gweld plentyn yn wylo.
yn torri'ch calon chi, gweld rhywun yn wylo. Dyma beth mae Mair yn gwneud fan hyn. Trydiad yn mynd heibio, a jyst dwi ddim yn gallu ymdopi. Felly bod chi'n gwybod yn union fel mae hi yn tymlo. Ond y gwir yw, dyle Mair fod yn gwybod yn well. Dyle fod yn gwybod yn well na hyn. Hynny oedd hyd yn oed y bobl yn casau Iesu Grist, o'n nhw yn gwybod bod wedi dweud ar ôl trydiau bod yn mynd i atgyfodi. Mae Matthew yn Penod 17 yn dweithio ni bod nhw'n mynd at Pilat, prif offeiriad a'r Phariseer yn mynd, fe dweud, Syr, daeth i'n cofr y twyllwr yna pan oedd eto'n fyw wedi dweud, ar ôl trydiau, fe'n cyfodir. Felly rho'r chymyn i'r bedd gael ei warchod yn ddiogel hyd y trydydd dydd. Rhag y ddisgyblion ddod â lladrata. Felly os oedd nhw'n gwybod, y pobl yn ei gysau, mae'n siŵr oedd Mair wedi clywed, mae'n siŵr oedd Crist wedi sôn am hyn tro ar ôl tro wrth y fagosau at Jerusalem. Oedd ddim yn rhywbeth cudd, ac eto yn y narratif hyn, mae'n amlwg bod Mair ddim yn disgwyl i'n ddigwydd o gwbl. Bod e'n hollol annisgwyl iddi bod y corff wedi mynd. Ond mae Crist wedi dweud bod e'n mynd i atgyfodi ar ôl trydiau, a dyma'r trydydd dydd. Fe chi'n meddwl bod hi'n gwybod yn well. Ond mae reswm arall bod hi'n gwybod yn well hefyd, achos nid yn unig bod Crist wedi dweud hyn wrthi, mae hi ei hun wedi profi y Crist, nerth ac awdurdod, y gallu Crist yn ei bywyd hi ei hun. Yn Luc Penod 8, ar nod 1 a 2, mae Luc yn dweithio ni bod y disgyblion yn dilyn Crist ynghyd y rhai gwragedd oedd wedi achau oddi wrth ysbrydion drwg ac afiechydon. Mair, a Elwyd Magdalen, yr un yr oedd 7 gythrael wedi dod allan ohoni. A ni'n gwybod bod 7 yn y Beibl ddim jyst yn rhif. Nhw ddim yn cyfri'r ysbrydion wrth nhw ddod allan ohoni. Mae'n rhif sy'n agrymu cyflawnder. A'r pwynt mae Luc yn neud yw bod hi'n llawn ysbrydion drwg. Dwi'n yn gwybod beth oedd yna'n edrych fel, ond mae'n siŵr yn golygu rhyw fath o wallgofrwydd, rhyw fath o anfoesoldeb ynglyn â ddi. Bod wedi cael ei cymryd drosto'n llwyr gan ysbrydion drwg. A wedyn mae hi wedi cael ei achau gan Iesu Grist, gan ei air gan ei allu fe. Mae'r peth yn rhyfeddol. Felly, na dyle iddi fod yn gwybod y well wrth ddod at y bedd, a gweld bod y bedd yn wag, a deall beth sydd wedi digwydd. Ond mae hyn o'r fwy na yna. Chi'n gweld, pan mae'n edrych mewn i'r bedd, beth mae'n gweld? Mae'n gweld 2 angel mewn dillad gwyn. Dwi ddim yn expert ar mynwentydd, ond mae'n edrych mewn i'r bedd, mae'n gweld 2 berson mewn gwyn. Dwi'n yn gwybod yn angylion gyda denydd a chubby cheeks fel chi'n cael mewn darluniau. Ond fel arfer yn y Beibl, pan mae angel yn ddangos i rywun, mae'r angel yn fod dweud y person, paid ag ofni. Ond mae Mair, doesn't bat an eyelid, nag i. Mae jyst yn dweud, ble chi di roi e? Mae ddim yn gweld beth sydd o flaen i llygad i. Nid ydych yn gwybod yn well, ond y fwy na yna, chi'n cofio pan oedden ni ddarllen am Ioan a Pedr yn mynd mewn? Mae Mair siwr yn gweld hefyd. Yn gweld bod y llueiniau dillad oedd wedi lapio o gwmpas corff Crist, bod nhw wedi gosod yn y bedd, a mae'r gair sy'n mae Ioan defnyddio yw nid wedi plygu rili, ond wedi lapio fel petai'r corff dal yna. Neu petai rhywun wedi dwy yn y corff, byddech chi'n disgwyl bod nhw wedi rhwygo y llueiniau. Neu hyd yn oed petai nhw wedi dadlapio nhw, dyna ddim yn mynd i'r drafferth o ail lapio nhw wedyn, o gwmpas y corff. Yr awgrym yw bod Crist jyst wedi mynd trwy'r llueiniau a wedi gadael nhw'na ar y garreg na tyble oedd yn gorwedd. A Mair yn anwybyddu fe. Dwi ddim yn gweld yr hyn
sydd wedi digwydd, byddech chi'n meddwl bod hi'n gwybod yn well, a hyd yn oed yn fwy na eto. Chi'n sylweddoli beth yw'r cwestiynau sy'n cael ei gofyn ohoni. Nid jyst unwaith. Mae'n rybys nhw os chi'n anwybyddu cwestiwn unwaith, ond dwywaith, mae'n esgeilus erbyn yna. Mae'r angylion yn dweud, wraig, pam ti'n wylo? Neu mae'n dweud, so ti'n sylweddoli, so ti'n cofio beth wedodd Iesu Grist, pam ti'n edrych am gorff, ti'n gwybod bod e wedi atgyfod, mae'n ei dweud wrtho ti. Ti wedi profi i nerth, a allu fe edrych ar y dystiolaeth sydd o gwmpas ti. Ac yna, mae hyd yn oed Crist ei hun yn dweuthu. Raig, pam i ti'n wylo? Mae dim ond yn gweld, yn dwi, trwy lyged bydol. Mae ddim yn gallu credu bod rhywun wedi atgyfodi, ac bod hi'n nabod Iesu. Dwi ddim yn gweld pwy yw e hyd yn oed pan mae'n siarad gyda hi. Ydych chi'n meddwl bod hi'n gwybod yn well na byddech chi? Mae'n mor dwp yn y sefyllfa yma. Yn cofio pan i'n yn arddegau, mam yn prynu cutlery set newydd. A fi'n cofio eistedd ar ffordd bwyd, a gyferbyn y dad, edrych ar dad yn cymryd ei gyllell, ac i fus bara, ac yn torri fus bawd, a mae'n gweidi. Fi'n edrych ar dad yn meddwl. Mae o'n fewn ymddygiad normal. Ac yn dweud, dad, beth ti'n neud? O'n eisiau gweld pa mor finiog oedd y gyllell. Wel, eisiau fi, ti'n torri bwyd gyda fe? Mae hwnna'n dangos i ti? A'n meddwl, ti'n boi galluog, ond peth really twp. Peth really twp i wneud. Ond be nes i wedyn yn meddwl, sgwni os mae'r gyllell me mor finiog a'n dad. A nes i'n un peth. Gyda'r un canlyniadau, fel byddech chi'n yn fam i'n edrych yn ei meddwl. Oedd dad yn dwp, ond o'n i hyd yn oed, os rhywbeth, yn dwpach na fe hyd yn oed. Mae'n hawdd beirniadu angrediniaeth Mair wrth y bedd gwag. Ond na gen i'n gallu bod un peth? Na gen i'n gallu gweld y bedd gwag, ond hefyd bod yn ddall i beth sy'n digwydd fan hyn, a bod hyd yn oed mwy twp na Mair. Ond mae'n gysur i Mair, a mae'n gysur i ni. Beth mae'r bedd gwag yn dweithio ni? Wel, i ddechrau, mae'n dweithio ni, bod y rhaid yn golygu, mae nid y bywyd hwn yw popeth. Bod mwy i fywyd na'r bywyd yma, gyda'i holl brydferthwch a'i harddwch a'i rhyfeddod e. Ond bod hwn jyst yn rhagflas o beth sydd i ddod. Pan mae, dwi'n meddwl bron dim byd am opera, right? Ond beth yw'r darn ar dechrau opera? Beth mae'r orchestra? Overture, diolch. Maen nhw ar hwnna, nag oes na nodau ynddo fe, neu phrases chi'n mynd i gael, cymalau, yn yr opera ei hun. Mae rhyw fath o rhagflas i chi o beth sydd yn mynd hyfryd, ond mae'r peth go iawn hyd yn oed yn well. Mae'r atgyfod yn dweud na wrthon ni. Rhagflas yw hwn. Bob haf ni'n mynd, fel chi'n gwybod siwr, i wersylla. Nid yng Nghymru yn amlwg. Ni'n mynd i wersylla, dramor, a fi wrth y modd gyda fe. Fi'n cymryd teulu gyd wrth y modd gyda fe, ond stym byd gwell ar ôl bod yn gwersylla mewn pabell am rai wythnosau, na dod adre, mae to go iawn i'ch pen. Mae gwely cyfforddus gyda fi. Mae ffwrn i wneud cynod i sil gyda ni. Wrth y modd yn gwersylla, ond dyna ddim fel bod adre. A dyna beth mae Paul yn dweud i'r bywyd yma. Ni'n gallu camgymryd i'n meddwl mai hwn yw'r cartre. Mae Paul yn dweud, na, pabell yw hwn. Mae'r cartre ble byddwn ni'n ddiogel ac yn saff ac yn cael yn derbyn ac yn popeth yn iawn ac yn gynnes. Mae hwnna i ddod. Rhagflas yw'r pethau yma o'r pethau sydd i ddod. Oedden ni'n anghofio hynny, ond mae Chris yn dweud yn yr atgyfodiad,
nid y bywyd hwn yw popeth. Mae yna fwy i ddod. Ar rhywbeth arall mae'n dweud bod y bywyd mae ddim yn ddamwen a hap. Neu hap a damwen. Bod e ddim yn byw mewn bydysawd di-bwrpas. Anrhefnus. Bod dim fath beth i gael a bad luck. Na. Mae'n dweud ni bod y byd mae wedi greu. Bod yna gynllun i'r byd yma. A nid marwolaeth yw diwedd y stori. Na, mae fwy na hynny i'r byd yna. A mae'n golygu hefyd bod y cyfleon yna ni'n tymlo bod ni wedi colli. Bod ni wedi gwneud y penderfyniad anghywir rhywbryd. Bod na ddim yn hap a damwen chwaith. Bod rhywun yn rheoli dros y cyfan oll. A bod dim plan B i gael ar gyfer ein bywydau ni. Na, mae popeth dan ofal, sofran, diwa. Felly, ni ddim deall beth yw'r pwrpas yna, neu gynllun yn y manylion ni, tan y diwedd. Ond mae'n golygu bod un yn rheoli dros bob peth, yn cynnwys ein bywydau ni. Mae'r emynydd yn dweud, na farna ddiw a threswm noeth, cred ei addewid rad, tu cefn i len rhagluniaeth oeth, mae'n cuddio wyneb tad. Bwriadau, dyfnion, arfaith gras, ar fyr eiddfeda'n llawn. Gall fod y blodau'n chwyrw i blas, ond milus fydd y grawn. A mae'r atgyfodiad hefyd yn dweithio ni, bod colli, bod marwolaeth, bod ddim yn just yn grŵp random o atomau a chelloedd yn dadfeilio. Mae nid dyna ei gyd yw bywyd. Ond bod e o ddifri. Mae'n cymryd y marwolaeth a'n poen ni, a'n dioddefaint ni. Mae'n cymryd y pethau yna o ddifri. A mae'r atgyfodiad yn dweud na wrthyn ni. Mae'n dweud bod y pethau hyn a'r poen y ddim yn gallu cael ei drwsio yn hawdd. Yn wir, mae dim ond yn gallu cael ei drwsio gan Duw ei hun. A mae trwsio fe yw'r peth mwyaf costus iddo fe. Mae rhoi i fab i hun y peth anwylaf iddo fe. Y trysor mwyaf sydd gyda fe. I farw ar y groes yn ein lle ni a choncro marwolaeth yn ei atgyfodiad. Mae'n cymryd yn poen ni a'n colled ni o ddifri, ddim bychanu fe. Ac eto, neu gen ni gallu bod fel Mair yn ddall i'r pethau hyn, yn anghofio y pethau hyn. Na ddylen ni o bod yn well. Ac mae'r garreg oedd o flaen y bedd, ddim yn cael ei symud fel bod Crist yn dod allan. Neu fel Crist yn gallu dod trwy'r lleiniau. Nes mlaen, yn y dar nesaf, mae'n dod a Thomas a'r disgyblion eraill, mae drws ar dlo, a mae'n dod mewn i'r stafell. Ys dim angen symud y garreg ar Iesu ddod allan o'r bedd. A mae'r garreg wedi symud er bod ni'n gallu gweld mewn. Er bod ni'n gallu gweld beth yw ystyr a phwrpas yr atgyfodiad. Ni'n gallu mewn trwy marwolaeth a gweld beth sy'n tu hwnt iddo fe yn atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ni wedi gweld pwy yw yr arglwydd Iesu. Ydyn ni wedi deall bod e wedi rhoi diwedd ar farwolaeth, unwaith ac am byth. Ydyn ni wedi gweld yn y bedd gwag yn gobeithio ni i gyd. Wel, cymrwch gysur, edrychwch. Nid colled i diwedd y stori. Yr ail beth. Cymrwch gysur, mae'r Iesu'n agosach na be chi'n meddwl. Cymrwch gysur, mae'r Iesu'n agosach na be chi'n meddwl. Sa'n gwybod os mae unrhyw fan hyn yn cofio Tommy Hutchinson. Ges fi yw bod chi ddim yn cofio. Ni ddim yn gwybod pwy oedd Tommy Hutchinson. Oedd e'n bêl-droediwr. Surprise, ych chi'n arfer. Oedd e'n bêl-droediwr. E'n bêl-droediwr da iawn, ond oedd e'n ware dros Abertawe am gyfnod. Ond oedd e'n ware i Manchester City.
Ac y gêm fwyaf tymor, yn sicr pan ni'n blentyn, oedd yr FA Cup Final. Yn oedd pawb o'n i'n nabod, ond lle oedd na'n limited o ran niferoedd o'n i'n nabod, oedd pawb yn gwylio'r FA Cup Final. Ac yn wir, yn 1981, oedd Tommy Hutchinson yn chwarae'n FA Cup Final dros Man City, yn erbyn Spurs, a oedd 100,000 o bobl jyst yn y stadiwm. Mae'n fwy nath i weld Taylor Swift yn Wembley. Byddyrnod, o'i syniad i chi, o pa mor fawr oedd y gêm, a miliynau yn gwylio adre ar y cledu. A Tommy Hutchinson sgorio yn y gêm yna 2 gol. Gwych fe am brofiad. 2 gol yr FA Cup Final. Ond yn anffodus, oedd yr ail gol yw'r rhwyd ei hun. Sgoriodd ei own gol. A un o fel plentyn, fi'n cofio edrych ar fer cledu, y camera arno fe, ar ei gwrcwd, a'i ben yn ei ddwylo, a dim un o chwaraewyr eraill yn dod yn agos ato fe, a meddwl am y 100,000 yn y stadiwm. I gyd yn edrych yna fe. A miliynau o bobl adre. I gyd yn edrych yna fe. A fe, jyst ar ben ei hun, yn hollol unig. Neb i'w gysuro fe. Eto ni'n gwybod rhywbeth am y tymlad yna, ydyn ni? Pan ni'n colli rhywbeth neu rhywun. Ni'n tymlo falle bod neb arall yn deall. Bod ni'n gorfod gwynebu'r profiad yna ar ben yn hunain. A neb yn gallu bod yn unrhyw gymorth ni. Dim cysur, yn un ma'n wir, mae'n gallu tymlo fel petai Duw ei hun wedi'n gadael ni. Mae'n gwneud ddiddorol bod Mair wrth y bedd ar ben ei hun. Mae Pedr a Ioan wedi bod yna, falle gwragydd eraill hefyd. Ond maen nhw wedi mynd, a mae Mair ar ben ei hun. A mae'n ymddangos i fi fel rhyw fath o astudiaeth mewn person sydd wedi digaloni yn llwyr. A falle bod ni'n meddwl bod Duw ei hun wedi gadael ei yn y sefyllfa hyn. Yr un wedi rhoi gobeith yn llwyr ynddo fe. Yr un sydd wedi achau hi. Yr un sydd wedi gwneud i newydd. A nawr wedi golli. Am byth. A mae hi ar ben ei hun yn llwyr. Ond dwi ddim, nagi. Mae newyddion da i Mair. Mae newyddion da i chi. Mae newyddion da i fi heno. Yn ei cholled, yn ei anobaith, yn ei galar. Does neb yn agosach i Mair na'r arglwydd Iesu Grist. A mae'n sefyll y tu ôl iddi. Nag yna beth sy'n angen o'n ni. Yn yn galar, yn yn profedigaeth, yn yn siomedigaethau, bod rhywun yn sefyll y tu ôl i ni. Ond yn fwy na yna, mae Crist yn gwybod beth yw profi colled ei hun. Does neb wedi profi colled fel yr arglwydd Iesu Grist. A dyma'r un mab Duw. Mewn undod perffaith gyda'r tad, ers cyn bod amser yn mwynhau y pleser y tad, ers tragwyddoldeb. Ac eto trydian gynt wedi gweiddi ar y groes, fy niw, fy niw. Baham am gydewaist. A'r gosb yna, i ni'n ei heiddi. A mae'n gwrthryfel ni, a mae'n methiannau ni, a mae'n pechod ni, i gyd yn cael ei arllwys allan arno fe. Yr un cyfiawn yma. A'n cael ei gwahanu wrth ei dad. Does dim un colled, wneith un ohono ni brofi. Dim byd i'w gymharu a'r colled ne. Mae Mair yn teimlo yn hollol unig, yn hollol ddigalon, fel petai wedi cael ei gwrthod gan Dduw. Ond y gwir yw, dyw ei ddim. Achos bod un ddim jyst yn teimlo beth yna, mae wedi cael ei wrthod gan Dduw. Mae wedi profi unigedd llwyr. Mae wedi gwynebu barn a llyd Duw yn ein lle ni
Fel bod dim rhaid I Mair. Fel bod dim rhaid I ni I wynebu fe. Bod ni'n cael bod yn llawn ynddo fe. Bod e'n gallu sefyll y tu ôl I ni. Bod e'n gallu sefyll gyda ni. Pan ni'n gweld dioddefaint yn y profiad ni, neu ymrofiad pobl eraill, ni'n meddwl, ble mae Duw yn hyn? Mae'n iawn I ofyn y cwestiwn felly. Be mae Duw yn neud fan hyn? Ond ni'n gofyn ble mae Duw. Ni ystym dyfu'r ateb I ddioddefaint pob person yn benodol. Ond mae'n atgyfodiad yn dangos ni bod Duw ynddo fe rhywle. Bod Duw yn y dioddau yna rhywle. Mae'n rhyw esboniad arall ond fe sy'n heb ddiw I fi yn fwy brawychus. A'n fwy creulon. Mae'n ni'n gweld sneb yn agosach I ni, yn ein colled ni, na Crist ei hun. Os dyn ni'r llyged I weld bod Crist yn agos at ni, dyw Mair ddim yn gallu gweld weithiau dyn ni ddim yn gallu gweld Ond os gyda ni'r llyged I weld, dyn ni weld, mae'n agysur I ni. Mae Crist yn agosach I ni na neb arall. Y trydydd peth, cymrwch gysur, mae'r Iesu'n gwybod eich enw chi. Cymrwch gysur, mae'r Iesu'n gwybod eich enw chi. Sa'n fos gyda'r profiad yna, mae'n digwydd I fi weithiau, le chi'n cwrdd â rhywun, neu chi'n gweld rhywun, a mae jyst allan o'r cyd-destun chi fel arfer yn cwrdd â nhw. A chi jyst ddim yn gallu pleson o ryw ffordd. A ni'n digwydd I fi, gan bod ni arfer bod yn athro, gweld rhywun, felly ni arfer dysgu, wel dyn nhw'n gwisgo gwisg ysgol I ddechrau da, felly mae'n anodd I fi. Ond wedyn, jyst dwi ddim yn gallu, achos mae'n tu allan I cyd-destun, dwi ddim yn gallu pleso nhw. Oedden felly bod nhw'n dweud, Mr Jones, a ni yw sneb yn gael fi'n Mr Jones, felly, fi'n gwybod pa yw e. O'n i'n arfer bod yn athro arnyn nhw, a felly bod yna'n wir, bod y darnau wedyn yn disgyn i'w lle. Yn gwyn ryfedd fan hyn, bod Mair ddim yn adnabod pwy yw Iesu Grist. Mae'n siarad iddi, a mae'n non-plussed. Mae rhywbeth fan hyn, os e am corff Crist ar ôl atgyfodi, bod sawl gwaith na pobl ddim yn sylweddoli pwy yw e. Ond hefyd, mae Mair ddim yn gweld nag I yn iawn. Ddim yn gweld beth sy'n digwydd, ond mae yn gweld pan mae Crist yn dweud Mair. Pan mae'n galw hi wrth yr enw, oedd eisiau fod wastod wedi galw ddi. Mair. Sa'n gwybod os gwell adnod yn y Beibl cyfan na hyn. Gwell air. Pan mae Crist yn dweud Mair. Dyw Crist ddim jyst wedi marw ar y groes. Mae rhyw ffordd mecanyddol. Dyma yn cyfiawnder I nawr I chi yn ei gymryd eich pechoedd chi a mae rhyw fath o gyfnewidfa dwyfol ar y groes. Mae hwnna yn wir, ond hynno, mae creawdwr nefoedd y deiar yn nabod eich enw chi. Mae'n gwybod beth yw'n enw pob un ohono ni. Ac yr holl bobl I ymddangos I, Yn oedd Alun yn sôn rhywun am hyn bore yma, ynddo dde? O'r holl bobl I ymddangos I gyntaf ar ôl yr atgyfodiad. Yn i'n ymddangos I Mair. Pwy yw Mair? I ddechrau de? Mae'n fenyw yn y cyd-destun hyn. Nid yw gair menyw yn cyfri am ddim byd. Menyw, nid dyn. A rhywun oedd wedi cael ei cymryd drosto gan ysbrydion drwg, nid rhywun moesol neu un o'r athrawon y gyfraith, ond Mair. Rhywun oedd yn wallgo, rhywun anfoesol, rhywun oedd tu allan i'r gymdeithas. A mae'n ymddangos iddi hi. A chi'n teimlo a petai neb yn nabod chi. Bod chi ddim yn bwysig, bod neb yn gwybod beth ych chi yn ei brofi. Bod neb yn gwrando'ch llais chi. Sa'n fos chi'n gwylio cartoon The Simpsons. Ond Homer Simpson, y cymeriad fyna, mae bosse, Mr Burns, byth yn cofio enw fe. A mewn trwbl gyda'r bos, bron bob penod.
A dwi'n just, a mae Homer Simpson, pam ti'n cofio'r enw i? Dyw Christ ddim fel la. Mae'n gwybod yn union beth yw'n enw ni. Mae'n gwybod yn union pwy ni. Mae me eisiau yn nabod ni. Chi'n teimlo weithie'n yn fethiant llwyr. Yn falle bod chi ddim yn teimlo bod chi'n gallu byw lan i'ch safonau'ch hun. Heb sôn am Dduw. Ond mae Iesu Grist eisiau nabod rai sydd ddim just wedi colli, ond y rai sydd ar goll. A mae'n galwch enw chi. A mae'n galwch enw chi heno. Chi'n cofio Bartimeus yn Jericho? A mae'n galw ar enw Crist. A mae y bobl yn dweud, byd dawel. So fi eisiau ddim byd yn y tŷ, cardotyn, dall. Pa mor sili. A wedyn mae rhywun yn ato fe dweud, cod y galon. Saf ar dy drad. A mae'n galw arnat. A mae'n galw arno ti. A heno, mae'n galw arno ni. Mae'n galw yn enw ni i ddod ar ei ole. Oedden ni'n clywed. Oedden ni'n gwrando. Wel, cymrwch gysur. Mae'n gwybod eich enw chi heno. A'r pwynt ola, nes i ddweud ynghynt, gallwn ni gymryd cysur gan mai nid marwolaeth yw diwedd y stori. Ond, chi'n gwybod beth? Mae'n well na yna. Mae hyd yn oed well na yna. Cymrwch gysur, mae'r Iesu'n gwneud bob peth yn newydd. Mae'n gwneud bob peth yn newydd. Mae Mair yn cofleidio Crist, a mae'n dweud, paid â glynu wrthyf? Pam? Wel, mae'n dweud bod eisiau hi i ddweud wrth eraill, nid yn unig beth mae wedi gweld, ond hefyd rhywbeth anhygoel. Rhywbeth syfdan, rhywbeth mind-blowing. Mae'n dweud wrthi, paid â glynu wrthyf, oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond dos at fy mrodyr, a dywed wrthynt, rwyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi, fy new i a'ch dew chwi. A mae Iesu Grist yn dweud, yn y byd hwn, chi'n mynd i wynebu dioddefaint. Chi'n mynd i wynebu poen. Chi'n mynd i golli pethau a phobl eraill. Mae yna ddioddefaint, mae yna alar. Mae'n rhan o fyw mewn byd sydd wedi troi gefn arno fi. Ond i fi mynd i greu byd newydd. Fi mynd i greu deiar newydd a nefoedd newydd. A tro yma, fi mynd i greu teulu newydd. A dos neb sy'n perthyn i fi mynd i gael ei golli o'r teulu yma. Bydd na ddim colled, bydd na ddim dioddefaint, bydd na ddim galar. Bydd neb yn cael ei golli. Chi'n sylwi beth mae'n dweud? Mae'n dweud, dos at fy mrodyr. Dyw'r disgyblion ddim yn frodyr i Grist nag yn. Mae'n dweud, fi mynd at fy nhad a'ch tad chwi. Be mae Crist yn dweud? Yn syfrdanol mae'n dweud bod y berthynas perffaith o nhw. O lawynydd a gogoniant a phleser a delight. Mae'r mab wedi cael gyda'r tad ers tragwyddoldeb. Mae'n dweud, mae hwnna nawr yn eiddo i chi. Chi'n cael eich mabwysiadu mewn i'n heili i fi nawr yn frawd i chi. Ac yn sefyll gyda chi. Chi'n rhan o'n heili achos fi wedi concro marwolaeth. Fi wedi concro'r bedd. Nid jyst bod yna obaith newydd. Fi'n rhoi bywyd newydd i chi. Mae'ch statws chi wedi newid. A fyddwch chi'n aelodau o'n heili am dragwyddoldeb. Os ni'n credu ynddo fe, a ni'n aelodau o deulu fe, un dydd, na ni ddilyn drwy marwolaeth i fod gyda fe yn ei gartre, a'n gwir gartre ni. Ond mae un o'r fwy yma. Ni'n sylweddoli bod Mair yn meddwl bod Crist, yn mai Crist, yw'r garddwr. Mae Ioan yn dwlu ar fanylion fan hyn. Camgymeriad rhywun, ond mae yna wirionedd dyfnach
yn y camgymeriad hwnnw. Chi'n cofio ble mae'r Beibl yn dechrau? Ble mae hanes yn dechrau? Mewn gardd arall. Gyda Duw yn creu garddwr. Rhywun oedd fod i edrych ar ôl y greadigaeth. A nawr fan hyn, ar ddechrau dydd newydd, mewn gardd arall, mae yna ddechreuad newydd rhyfeddol yn yr ardd hon, fel Eden newydd. Mae yna arddwr arall, y garddwr ei hun, sef yr arglwydd Iesu Grist. Dyn sydd yn dduw yn cerdded yn yr ardd, yn rheolwr dros bob peth ac mewn harmoni perffaith gyda'r tad. Chi'n cofio yn y dechreuad beth ddigwyddodd ar y trydydd dydd? Beth ddigwyddodd ar y trydydd dydd y creu? Wel, yn Genesis 1:11, mae Duw yn dweud, dyged y ddeiar dyfiant, llysiau yn dwy'n had, a choed ir ar y ddeiar, yn dwy'n ffrwyth a had ynddo, yn ôl yr eogaeth. Ar y trydydd dydd, mae Duw yn plannu hadau. Eto, oedd Alun yn sôn am hyn bore yma. Mae yna ddechreuad a bywyd newydd. A dyma ni eto, ar wawr y dydd cyntaf newydd yma, ar ôl yr atgyfodiad, bod yna ddechreuad newydd. Mae had hydyn newydd wedi ei blannu. Ond nawr, stym bygythiad. Mae'r sarff wedi ddifetha. Mae ben wedi ei sathru. Mae angau wedi lyncu mewn buddugoliaeth. A dyma ffynhonnell bywyd newydd i bob un ohono ni. Bywyd tragwyddol. Ac un diwrnod, byddwn ni gyd yn profi bywyd newydd, mewn byd newydd a deiar newydd, a bydd Duw ei hun yn sychu bob deigryn o'n llygad ni. Dyw ddim jyst yn wych bod e'n gwybod yn enwau ni a bod mor agos ati ni bod e'n sychu yn dagre ni, ond bydd ddim eisiau fe byth sychu dagre eto. Achos bydd dagre wedi dod i ben. Bydd yna fywyd newydd gyda'r arglwydd Iesu Grist. I chi'n credu, i chi'n gweld bod na gysur i ni oherwydd pwy yw Iesu Grist a beth mae di wneud. Mae'n golygu mae nid marwolaeth, nid colled i'r diwedd, bod bob amser yn agosach i ni na beth ni'n meddwl. Mae'n gwybod yn henwa ni. Ac un diwrnod, fydd yn gwneud bob peth yn newydd, mwyn i agoniant ti. Amen. Wel, ni ganu i orffen. Does dim dyfu'r... falle bod e. Emyn newydd, newydd i ni, ta beth. A wnaethon ni ganu fe rai wythnosau, oedd e'n taro fi prynu. Mor berthnasol oedd y geiriau yma. Mae gobaith sicr ym nghalon ni, sy'n rhoddi nerth i ddioddef dyddiau di. Wrth wyled mymryn o dogoniant yma nawr am heiaeth ffodd o'm ti. Mae ddeiwyd i'n bob pechod cas. Mae gobaith nefoedd yno fi. Fy mraint, fy ngalwad am llywynydd pyr yw gwneud dewyllus di.
Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod gyda ni obaith di-gyfnewid byw, am bod gyda ni waredwr sydd yn byw nawr ac yn eiriol troso ni, ac wedi'n prynu ni, wedi concro yn pechod ni, wedi concro yr un drwg, wedi concro marwolaeth, a gallwn ni fod yn sicr ohono fe. Arglwydd cysura ni os gwylid y fy'n dda, a bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd lan, aros gyda ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.